Tripura hasani Bulaikha bumung genang hotel iba restaurant Maimi Hangar. Manu railway station ni kinarni kaisa hotel Maimi Hangar abo Tripura haste genangino. Joto borono thanglayo salayo Bulaikha Tripura haseo popular iba bumung ngui tongmani jarawo. Kaisa mangple Bulaikhanyo wana jangnai angkhori phaikya. Mangple binti sing nugui mankha. Je khoroni khoroktam customer aro thangui tei je waiter by unglaimani mangpili social media bo viral thangani jagulo Maimi Hangar no pi baksa podre pod hamia salakya baksa ba customer hamia salakya abohanyo tabuni ojora social media sung nugui mankha Bro housekeeping tama dote salna ei tama andi ko kon samai kare ble ani ke samai kare ble video khabas ni suno pura ne do video khai dong bude tam buna kok sa dara tam buna kok sa sala video khai mane tam buna kok sa ate tam se buna kok sa ha Bono. Boya. Tai masa dah, angkat tai masa ning nai ta. Neng ya. Boho deng kha. Neng ya. Kau ke hindak neng. Hei. Iman, pelan kali tini. Juta singa nai. Juta sude. Suda ko. Okora. Pura full to full video live to pura full nai. Sing reporting binti soimanka je customer borok sekang bairano token naharei 2-3 gonta nasingui tongimani phiaba kobangma borno akasaro token krino habui chawai tamani borok nukha abuni bagai black he borok frosted ungjagei joli jagei borok asui tongha haipano asumani yagulo je arni waiter rok eba mamui bongnai rok borok tui simiri phake borok no abuni yagulo borok Bulaikha joli jamon bagai borok waiter roding kha waiter no borok je proding go afro bong ni thani mobile phone record khaijak video record khai tongma jago no waiter ultaya bonna sigei tangi video khai thapra nai abohai hinei sing mangpili mistibo nugui mangkha srai abuni yagulo arawa urnang lakha je waiter tei yang aroni customer bisingo tamni kai jora kolok maro bui token nahare nasingui tongkhaba kiche misa jol naino sing oro nai nei kai kini phasingo no bujilai nangmani yang customer obo jora kolmani romui nasingui tongmani ba okhuimani weipano jolimung phaimano yang waiter hijanibo bahai khlaiye ringchangmani bai phone record ta khlaiye video takti sadi thapra nai bai thapra phulukmankha abobo kini phasing nai sinai kai waiter ni bo sayano tamni kai waiter ngai bahai ke borno respect nang bahai khlaiye customer no kesang khlainang abo onek srung khai tongo abo hai munggenang restaurant o samung khlainani hingkai yang tekesen nai ne customer bo thingno customer ok jolimung manimano jolimung phaimano jora kolma masa yang hingkai token naharei joli phano abo hai khlaiye aro kobangma luku kobangma maichawai tongo abo hai khlaiye bui maichaman bwskango kok banglai mani podre pod khukhaime saman obokhaibo customer phajtibo saya tamni kai kini bisingo no kaham khlai salai ba aroni manager iba o hotel ni owner bai kaham ke kok salai kai abo kesang khamo tabunu ojora social media o barangla khamo social media o kobangma pirja gala khamo taboke naisina kai Maimi Hangar ni phasingkibo kaisa Bulaikha minus point thanga je bini image asa kaham tomo jarawo tabu image hamia phasingo thangai tongkha tamni kai Tripura hasni Bulaikha bumung gana ngui tomani ojarawo Maimi Hangar tuma wansa tuma toksa tuma Tripura sa joto thangai chalai airo mai khopsa khlai